Маршалла ду шуьга, хьоме бераш. Яханчу передачехь оха шуна дийца долийра «Кховаш» цӀе йолу нохчийн халкъан туьйра. Тахана шун аьтто хир бу цу туьйран чаккхе йовза. Ткъа цкъа хьалха йоццу туьйран юьхькаралла йоккхур ю вай. Деве-сетт кхочушдеш, доьгӀна туьхан чурт жимлуш хилар хааделла вежаршна. РогӀа рогӀана иза лардан барт хилла церан. Хьалхарчу шина рогӀана чуртан билгало йина охьавижинчу воккхахволчу шина вешин наб кхетта. Ткъа самаваьлча чурт кхин а жимаделла карийна. Ткъа жимахволчу вашас ден чурт дууш болу боданах хуьлу кхо дин караберзабо. Цхьана эло дин хьалха баьлла беречунна шен йоӀ луш говш хохкуьйтуш ю олий хезий, цига тойне хьажа ваха новкъа волу воккхахволу ши ваша. Ткъа жимахволу ваша ша караберзийначу кхаа динах цхьана динахь элан йоӀ яккха ойла йолуш дӀаоьккху. ДӀакхаьчча, кӀантана дика дой болу кегий нах новкъа бевлла, кхо де кхо буьйса хан юй хаьа. Амма толамах дог ца дуьллуш, уьш бахча новкъа дӀаоьккхуьйту цо шен дин. Дикка некъ бинчул тӀаьхьа, хьалха дӀабаханчу берешна тӀаьхьа а кхуьий, уьш тӀаьхьа а буьтуш, хьалха ваьлла, лам чу а кхаьчна, цигахь шовдан йистехь болчу кхура уллерачу кӀудал чуьра элан йоӀ цӀе тӀехь йолу чӀуг а яьхьаш, цӀехьа вирзина шина вешин жимахволу ваша. Элан йоӀан чӀуг а яьхьаш, говш хахка бахана береш цӀа кхочу ларбеш Ӏаш хилла эла а, цуьнан тойне гулделла адамаш а. КӀант ма-вовххура, элан гӀопа керта тӀехула дин дехьа а оьккхуьйтуш, цуьнан йоӀ йолчу коре шен гила тесна. Корех арахьоьжучу йоӀе ша еана чӀуг кхоьссина кӀанта. Говраш хахка баханчу нахал кхуьнан дин хьалха баларна, кху кӀанте шен йоӀ а луш, кхаа дийнахь, кхаа бусе ловзар дина эло. ДоьалгӀачу дийнахь кӀанта йоӀ новкъа даьккхина. Веана цӀа кхаьчча, ша ялийна элан йоӀ нацкъара цӀа чу дӀа а лачкъийна, ша хьалха чохь висина цӀа чу а вахана, паргӀатваьлла Ӏаш хилла кӀант. Ловзарга вахана ши ваша а веана цӀа кхаьчча, шен шина вешега хаьттина жимахволчу вашас: «Хьан яккхий элан йоӀ, хьенан говр хьалха яьлла тойнехь?» Шина вашас аьлла: «Хьох тера вацара иза. Хьаъ а яьккхича а, хьуна хӀун бен ду?» ШолгӀачу дийнахь а хезна кхаа вешина: лахара хьалахьаьжча бохь а ца гуш, охьахьаьжча бух а ца гуш болчу лекхачу бердах бинчу бена чуьра лечан ши кӀорни еанчу кӀантана эло шен йоӀ ло аьлла. «Ша а ваийтахьара аша», аьлча, шайн жимахволу ваша ца ваийтуш, элан йоӀ яккхалур яцара техьа шаьшшинга хӀинца мукъана а аьлла, воккхахволу ши ваша шайна вира а хиъна, новкъа ваьлла. Буха висинчу вашас шен киснара шолгӀа мерза багийна. Дукха хан ялале биъна схьаиккхина сира дин. Дика духар тӀе а дуьйхина, леррина кечвелла, шен дина а хиъна, ара иккхина жимахволу ваша. Новкъахь дӀавоьдуш, шен шина вешина тӀекхиъна хӀара. ДӀаделла салам схьаэца и шиъ а ца кхуьуш, хьалха иккхина, дӀавахана ваша. Шина вашас тӀаьхьа а хьаьжна аьлла: «Ма вайшимма цӀахь витинчу вайшин жимахволчу вешех тера вацара и вахана бере. Шен шед кхочехь мел долу адам гулдина, эла Ӏаш вахана дӀакхаьчна жимахволу ваша. Дерриге а адам гулделла даьлча, эло дӀакхайкхийна. Лома бердах болчу лечан бена чуьра ши кӀорни еанчу кӀанте сан йоӀ ло ас», аьлла дош делла цо. Оцу адамашца вахана, лекхачу лома кӀел дӀа а хӀоьттина, шен сирачу гиламе хаьттина кӀанта: «ХӀинца хӀун дича тоьлур дара вайша?» Сирачу дино жоп делла шен дега: «Кху ломан го бина дукха адам ду, хьуьнар къовса деана. Хьо хӀумма а воха ма вохалахь. Дага тӀе дог хӀоттош, ши гола тӀетаӀа еза суна, чож морташ чоьжа тӀе шед тоха. 62 аммо санна мохь тоха, хьалхарчу когашца гӀашлойн некъ боккхуш, тӀаьхьарчу когашца вордан некъ боккхуш, оцу лечун бена тӀекхачо хьожур ву со хьуна». КӀанта шен дино шега ма-аллара, дага тӀе дог хӀоттош, гола таӀийна чоьже шад тоьхна. 62 ам санна мохь цӀогӀа хьаькхна. сирдина тӀетаӀийна. Хьалхарчу когашца гӀашлойн некъ боккхуш, тӀаьхьарчу когашца вордан некъ боккхуш, ломан бердаш керцош, лечанан бена тӀекхаьчна Сиргил. Бийна улле кхаьчна кӀант эле охьа мохь тоьхна. Леча дац бена чохь. Цуьнан ши кӀорни ю. ХӀун де ша аьлла. Эло и кӀорнеш схьая аьлла жоп делла. Лечан ши кӀорни а еана, йоӀан корах чукхоьссина кӀант. Кхаа дийнахь, кхаа бусе той дина, кӀанте шен йоӀ елла, новкъа баьккхина цӀа хьажийна эло. Ша ялийна эла йоӀ, тохара хьалха ялийнарг санна, сов цӀа чу дӀа а лачкъийна, дин паргӀат а баьккхина, охьахиъна жимах волуш. ЦӀа веанчу шина веше хаьттина цо: «Эла йоӀ хьан яьккхи?» – аьлла. «Сирачу дийнахь веанчу беричо яьккхи эла йоӀ. ХӀумма а хьох тера вацара иза», – аьлла жоп делла шина вашас. «Сох тера ца хиллехь а, шуьшиннах тера ма хилла велира иза», – аьлла жоп делла жимахволчу вашас. КхоалгӀа йоӀ 60 аьрша кӀорга йолчу гӀу чуьра кахьал баьккхинчунна ло эло аьлла хабар хезна вежаршна. Жимахволчу вашас ша ваийтахьара аьлча, хьалха санна иза човхийна вежарша. Шайн ден вирна а хиъна, новкъа ваьлла ши ваша. Ткъа жимахволчу вашас шен киснара схьабаьккхина кхоалгӀа мерза багийна. Беана схьаиккхина кӀант кхоалгӀа лаьцна хилла расха дина. Дуьга нускал санна шен дин кечбина, нускал дало кӀант санна ша кечвелла, новкъа ваьлла хӀара. Новкъа дӀавоьдуш, шен шина вешина тӀаьхьа кхиъна, цаьрга салам делла кхо. Кхуьнан салам схьаэца уьш а ца кхуьуш, тӀех иккхина жимахволу ваша. Вахана эла гӀопе кхаьчча, цигахь карийна кхунна массо а махкара баьхкина нах. Эло нахана юккъе а ваьлла кхайкхийна, 60 аьрша кӀоргачу гӀура чуьра кахьал баьккхинчунна шен йоӀ ло ша аьлла. Массо а цецваьлла висина. КӀант шина расхачу динех дагаваьлла. Вай шинга хӀун далур дара теша аьлла. Расхачу дино кӀантана жоп делла. Ша кхоа ца беш, аренаш адош мохь тохий, чож дагош шад тоха шена. Хьалхарчу когашца латта охкуш, тӀаьхьарчу когашца латта нацкъар кхуьйсуш, ша гӀура бух кхачор ву хьо. ТӀаккха кас хьалаца, хьалдер ду вай шиъ. Дино шега ма-аллара, аренаш Ӏадош мохь тоьхна, гила ор тӀе тесна кӀант. Расхачу дино хьалхарчу когашца латта охкуш, тӀаьхьарчаьрца иза нацкъар кхуьйсуш, кан тӀекхачийна кӀант. Бух ма-кхеччинехь катоьхна маӀа а лаьцна, ка хьалабадина кӀант, вогӀуш, кан маӀа яьлла. Хецабаьлла, юхане ор чу бахна иза. Цу заман чохь гӀалин корах ара хьоьжуш йолу йоӀ цунна хила тешна бехк гина, мохь тоьхна. «Декъаза ма вала хьо, жима къонах, барзо лоцучуьра хӀунда ца лоцу ахь?» – аьлла. Говрца юха чу а иккхина, катоьхна вортан тӀера лаьцна, кал хьалабаьккхина, ластийна йоӀ йолчу корах чукхоьссина кӀант. Цига гулделла мел долу адам кхаа дийнахь, кхаа бусе той дина, йоӀ елла, цӀа ваха новкъа ваьккхина эло кхаа вешех жимахволу ваша. Ша ялийна эла йоӀ дӀа а лачкъийна, расха дин паргӀат а баьккхина, охьахиъна кӀант. Эло кхайкхийна хьуьнар тоьллачунна йоӀ луш хиллачу тойнехь а Ӏийна, цӀа веана ши ваша. Бухахь Ӏачу шайн жимахволчу вешега аьлла цара: «Ма хьох тера вацара-кх эла йоӀ къовсинчохь расхачу динахь 60 аьрша кӀоргачу гӀура чуьра ка хьалабаьккхина жима кӀант». Жимахволчу вашас аьлла: «И кӀант сох тера ца хиллехь а, цо хьуьнарш тоьлла яьккхина кхо йоӀ, цу хьуьнарш толийна Ӏаьржа сира расха кхо дин ас гойтур бу шуна». Божалара схьаозийна кхуьй а гила а, сов цӀа чуьра араяьккхина, хазалла гӀара яьлла йолу элан кхо йоӀ шина вешина хьалха хӀоттийна жимахволчу вашас. «Вай дас дина весет дагара ца долу суна. Вон хила атта ду, дика хила хала ду, бертахь Ӏелаш», – аьллера цо, аьлла жимахволчу вашас цецваьлла лаьтташ волчу шен шина вешега. ХӀокху Туьйрано гойту вайн бераш. Барт боцчохь аьтто ца хилар. Ткъа шу даим Ӏелаш бертахь. Цу тӀехь вай туьйра чекхдолу. Марша Ӏойла шуна. Ӏадика йойла, рогӀерчу туьйранхана тӀекхаччалц.